Nahadi ko a chini Modungurni a chini girjani mothani borok romwi mani obo battery bai. Hwnkhe chwng paina rwkha oro 100 taka ni tongo. Obo dungurni a mang do nahadi ko athuk. Iko athuk. Omo khe iko dungurni a rok se sini bai naidi, mo tamo a rok iko. Nahadi ko a gunthu rok tongo, ma a mo khe a milok. Iko singi no solnai a milok abo. Chwng khe a milok hwno, sodon borok khe omono a milok hinya, borok khe a gunthu no se a milok hwno. Naisidi bwswk naithok naithok kaham kaham. Iko. Dungurni a. Iko. Mo horo current no se phunugo, salo hwnkhe tei bwchana khamung. Nai naidi thas thas. Iko omo a gunthu iko iko. Chwng khe mono a gunthu hwno. Sodoni borok rok khe mono a milok hwno. Mo a gunthu chini yang Khowai o khai, ayang sodor o khai a milok hwno. A milok khai omo se do. Mo a singni no solnai mo se a milok iko, mono se a milok hwno dungurni a. Mo a milok. Iko, mo khe sida athuk petha petha nahadi iko khangrai bwsa bwsa iko dungurni bo kosom kosom ta iko athuk nahadi iko athuk. Thas thas. Sida athuk kosom kosom koto koto. Thas thas wngwi tongkha dungurni a bwswk thok. Nahadi. Iko. Chwng mono tabuk igwi chanai, swtwi bwlai bai, swtwi bwlai rok tongo. Swtwi bwlai bai igwi chakhe bwswk motom. Thas iko. Aswk nang sitong norok nang tei phano naitongdi norok nukya rok. Tabuk cherai rok to sini glak dungur rok. O dungurni a rok. Hambai.